el duende que salvó la Navidad. Érase una vez en la tierra mágica del Polo Norte, donde los copos de nieve danzaban como diminutas hadas, vivía un pequeño duende llamado Jingle. Jingle no era un duende cualquiera. Era pequeño, incluso para los estándares de los duendes. Pero lo que le faltaba en tamaño lo compensaba con su gran corazón y su entusiasmo inagotable. Soñaba con el día en que ayudaría a Papá Noel a entregar regalos a los niños de todo el mundo. A medida que se acercaba la Navidad, la emoción llenaba el aire. Los duendes estaban ocupados envolviendo regalos y los renos se entrenaban para su gran noche. Pero solo 2 días antes de Nochebuena sucedió algo terrible. Papá Noel se resfrió. Estaba en cama. Sus mejillas rosadas ahora estaban pálidas y su risa alegre fue reemplazada por suaves toses. «Oh, querido, ¿cómo vamos a entregar todos los regalos?», exclamó la señora Claus, con los ojos llenos de preocupación. Los duendes se miraron entre sí, preocupados. Sin Papá Noel, la Navidad podría arruinarse. Jingle, quien había estado escuchando desde la esquina, sintió que una chispa de determinación se encendía en su corazón. «Yo lo haré, entregaré los regalos», declaró, levantando su pequeña mano. Los otros duendes lo miraron sorprendidos. «Jingle nunca ha salido del Polo Norte antes», dijo uno de ellos. «Es un mundo grande allá afuera». «Lo sé, pero creo que puedo hacerlo. Tengo el polvo mágico de Papá Noel y encontraré la manera», dijo Jingle, con valentía en su voz. La señora Claus sonrió cálidamente ante la determinación de Jingle y le roció con un poco de la magia de Santa. Al instante, él sintió un cosquilleo mientras el valor y la emoción llenaban su corazón. «Buena suerte, Jingle», le dijo, mientras él subía al trineo de Santa y con un «whoosh» se elevó hacia el cielo estrellado. Su primera parada fue en un pequeño pueblo rodeado de colinas nevadas. Al deslizarse en silencio por la primera chimenea, Jingle escuchó un suave gemido cerca. Curioso, siguió el sonido y encontró un cachorrito tembloroso, solo en el frío. «Oh, pobre amiguito, ¿qué haces aquí solito?», Jingle preguntó, levantando al cachorrito en sus brazos. El cachorro lo acurrucó, moviendo su colita. Jingle pensó en la alegría que un cachorro podría traer a un niño en la mañana de Navidad. «¿Qué te parece venir conmigo? Te encontraremos un hogar», decidió, guardando al cachorro de forma segura en su saco. Con su nuevo compañero a su lado, Jingle continuó su viaje, pero su aventura apenas comenzaba. Mientras volaba hacia el siguiente pueblo, el trineo se topó con una tormenta de nieve repentina. Cegado por la nieve que giraba a su alrededor, Jingle luchaba por mantener el trineo estable. Justo cuando pensaba que podían perderse, el cachorrito ladró emocionado, dándole un empujoncito a Jingle y señalando con su nariz una luz tenue en la distancia. Siguiendo la guía del cachorro, Jingle logró llevar el trineo a través de la tormenta y aterrizar a salvo cerca de una pequeña cabaña. La cabaña pertenecía a una anciana que invitó a Jingle y al cachorro a entrar para calentarse. Les dio galletas de jengibre calientes y le dio a Jingle direcciones para llegar al próximo pueblo. Jingle le agradeció y el cachorro le lamió la mano como si dijera adiós. Fue un pequeño momento, pero Jingle se dio cuenta de que ayudar a otros en su viaje era tan importante como entregar los regalos.
Cuando la tormenta se calmó, Jingle se puso en marcha de nuevo. En el camino enfrentó más desafíos. Se enredó en unas ramas, casi dejó caer un montón de regalos. Y hasta tuvo que lidiar con un grupo travieso de ardillas que intentaron robarle el mapa. Pero cada vez el cachorro estaba allí para ayudar, ladrando para alertarlo del peligro, acurrucándose cerca cuando se sentía cansado, e incluso guiándolo de regreso al trineo cuando se perdió en un bosque lleno de niebla. Cuando llegaron al último pueblo, Jingle notó a una niña asomándose detrás de su ventana, con los ojos llenos de esperanza. Bajó por la chimenea y colocó regalos en su calcetín de Navidad. Entonces se le ocurrió una idea. Colocó suavemente al cachorro en el suelo, quien lo miró con ojos comprensivos. «Vamos, pequeño amigo», susurró Jingle. El cachorrito caminó hacia la niña, quien exclamó de alegría y lo abrazó con fuerza. Su sonrisa iluminó la habitación y Jingle sintió que una calidez se extendía por su corazón. Había dado al cachorrito un hogar amoroso y a la niña un nuevo mejor amigo. Con su misión cumplida, Jingle regresó al Polo Norte justo cuando los primeros rayos de la mañana de Navidad aparecían. Santa, luciendo mucho más saludable, estaba esperando para recibirlo. «¡Jingle! ¡Salvaste la Navidad!», exclamó Santa, envolviendo al pequeño elfo en un gran abrazo. Jingle sonrió, sintiéndose más orgulloso que nunca. Pero Jingle había salvado más que la Navidad. Había encontrado un hogar amoroso para un nuevo amigo y compartido el verdadero espíritu de la Navidad. Ese día, Santa declaró oficialmente a Jingle como el elfo más valiente del Polo Norte. Y cada Nochebuena, Jingle volaba junto a Santa, listo para nuevas aventuras, con un corazón lleno de valor, bondad y la creencia de que cualquiera puede hacer la diferencia, sin importar lo pequeño que sea. Y así, con un espíritu de alegría y amistad, Jingle y el Polo Norte recordaron el regalo del cachorro para todos ellos, demostrando que el amor y la bondad son los mayores regalos de todos. Jingle the elf, so small and sweet, set out on a journey. Oh, what a treat! Jingle, jingle, hear the bells, spreading joy as Christmas swells. Through the forest, over the hills, with a heart so brave, chases thrills. With a sprinkle of magic dust, he delivers gifts with hope and trust, making friends along the way, bringing cheer to every day. Jingle, jingle, hear the bells, spreading joy as Christmas swells. Through the villages far and wide, with love and laughter as his guide. Oh, the spirit of Christmas shines in every heart, in every rhyme. With courage and kindness he will find the magic that's in every line. Jingle, jingle, hear the bells, spreading joy as Christmas swells. Through the glory nights so bright and clear, bringing warmth and love, spreading holiday cheer. So remember this tale of Jingle the Brave, a little elf whose heart was safe. With a spirit so true, he lights the way for every child on Christmas Day. The Elf Who Saved Christmas.
Once upon a time in the magical land of the North Pole, where snowflakes danced like tiny fairies, lived a little elf named Jingle. Jingle was no ordinary elf. He was small, even by elf standards, but what he lacked in size he made up for with his big heart and boundless enthusiasm. He dreamed of the day he would help Santa Claus deliver presents to children all over the world. As Christmas approached, excitement buzzed through the air. Elves were busy wrapping gifts and the reindeer were training for their big night. But just 2 days before Christmas Eve, a terrible thing happened. Santa caught a cold. He was laid up in bed, his rosy cheeks now pale, and his hearty laugh replaced by soft coughs. "Oh dear, how will we ever deliver all the presents?" Mrs. Claus exclaimed, her eyes wide with worry. The elves looked at each other, concerned. Without Santa, Christmas might be ruined. Jingle, who had been listening from the corner, felt a spark of determination ignite in his heart. "I'll do it! I'll deliver the presents!" he declared, raising his tiny hand. The other elves stared at him, surprised. "Jingle, you've never left the North Pole before," one of them said. "It's a big world out there." "I know, but I believe I can do it. I have Santa's magical dust and I'll find a way," Jingle said, his voice full of courage. Mrs. Claus smiled warmly at Jingle's determination and sprinkled him with a bit of Santa's magic. Instantly, he felt a tingling sensation as courage and excitement filled his heart. "Good luck, Jingle," she called out as he climbed onto Santa's sleigh, and with a whoosh he was off, soaring into the starlit sky. His first stop was a little village nestled in snowy hills. As Jingle quietly slipped down the first chimney, he heard a soft whimper nearby. Curious, he followed the sound and found a small, shivering puppy left alone in the cold. "Oh, poor little fellow, what are you doing here all alone?" Jingle asked, lifting the puppy into his arms. The puppy nuzzled him, wagging its tiny tail. Jingle thought of the joy a puppy could bring to a child on Christmas morning. "How about you come along with me? We'll find you a home," he decided, tucking the puppy safely into his sack. With his new companion by his side, Jingle continued his journey, but his adventure was only beginning. As he flew to the next town, the sleigh encountered a sudden snowstorm. Blinded by swirling snow, Jingle struggled to keep the sleigh steady. Just when he thought they might be lost, the puppy barked excitedly, nudging Jingle's arm and pointing its nose toward a faint light in the distance. Following the puppy's lead, Jingle managed to navigate the sleigh through the storm and land safely near a small cottage. The cottage belonged to an elderly woman who invited Jingle and the puppy inside to warm up. She fed them warm gingerbread cookies and gave Jingle directions to the next village. Jingle thanked her and the puppy licked her hand as if to say goodbye. It was a small moment, but Jingle realized that helping others along his journey was just as important as delivering presents. As the storm subsided, Jingle set off again. Along the way, he faced more challenges. He got tangled in some tree branches, nearly dropped a stack of presents, and even had to deal with a mischievous group of squirrels who tried to steal his map. But each time the puppy was there to help, barking to alert him of danger, snuggling close when he felt tired, and even guiding him back to the sleigh when he got lost in a foggy forest. When they reached the final village, Jingle noticed a little girl peeking out from behind her window, her eyes full of hope. He climbed down the chimney and placed presents in her stocking. Then an idea struck him. He gently placed the puppy on the floor where it looked up at him with understanding eyes. "Go on, little buddy," Jingle whispered. The puppy trotted over to the little girl, who gasped with joy and hugged the puppy tightly. Her smile lit up the room, and Jingle felt a warmth spread through his heart.
He had given the puppy a loving home and the girl a new best friend. With his mission complete, Jingle returned to the North Pole just as the first rays of Christmas morning dawned. Santa, looking much healthier, was waiting to greet him. "Jingle, you saved Christmas!" Santa exclaimed, wrapping the little elf in a big hug. Jingle beamed, feeling prouder than ever. But Jingle had saved more than Christmas. He had found a new friend, a loving home, and shared the true spirit of Christmas. That day, Santa officially declared Jingle the bravest elf in the North Pole. And every Christmas Eve, Jingle flew alongside Santa, ready for new adventures, with a heart full of courage, kindness, and the belief that anyone can make a difference, no matter how small they are. Jingle the elf, so small and sweet, set out on a journey. Oh, what a treat! Jingle, jingle, hear the bells, spreading joy as Christmas dwells. Through the forest, over the hills, with a heart so brave, chase the thrills. With a sprinkle of magic dust, he delivers gifts with hope and trust, making friends along the way, bringing cheer to every day. Jingle, jingle, hear the bells, spreading joy as Christmas dwells. Through the villages far and wide, with love and laughter as his guide. Oh, the spirit of Christmas shines in every heart, in every rhyme. With courage and kindness he will find the magic that's in every rhyme. Jingle, jingle, hear the bells, spreading joy as Christmas dwells. Through the glory nights so bright and clear, bringing warmth and love, spreading holiday cheer. So remember this tale of Jingle the brave, a little elf whose heart was safe. With a spirit so true, he lights the way for every child on Christmas Day.